Na nomber di Tata, di Yu i di Spirito Santo. Amen. Gracia di Señor Jesucristo, amor di Dios Tata i comunion di Spirito Santo sea cu boso. Ainda si, aunda, bon, boso a cansa. Bon, laga nos ahora de berdad disfruta manera nos a canta bunita cantica, boso tur a bini pa busca presencia di Jesus, di Dios. Nunca nos por biba trankil na paz si nos ta bay leu di Dios. Awor en este momento ta mas importante pa nos tur aki presente cu nos dedica tempo na Dios, na Señor. P'esei, laga nos konfesá nos pikanan pa nos por selebrá na un manera digno e misterionan sagrado di nos fe. Mi ta konfesá na Dios Todopoderoso i dilanti tur aki presente ku mi a peka masha tantu pa pensamentu i palabra, pa loke mi a hasi keda sin hasi, Pa mi culpa, pa mi culpa, pa mi gran culpa. P'esei mi ta roga la Birgen Maria, tur angel i santu, i boso mi rumannan, resa pa mi na Señor nos Dios. Mare Dios Todopoderoso por mustra nos su misericordia, pordona nos picanan i hiba nos na bida eterno. Amen. Señor, tene piedad. Señor, tene piedad. Señor, tene piedad. Señor, Señor, tene piedad. Cristo, tene piedad. Cristo, tene piedad. Cristo, tene piedad. Oh, Cristo, tene piedad. Señor, tene piedad. Señor, tene piedad. Señor, tene piedad. Señor, Señor, tene piedad. Laga nos resa. O Señor, ora bo Yu bien estimá nase na mundo, aurora di eternidad a sali riba tur nashon. Hasi nos rekonosé nos Salbador den tur su gloria, pa nos por yega mas serka bo e lus eterno ku no ta paga nunka. Esaki nos ta pidi bo pa medio di Jesucristo nos Señor ku ta biba i reina ku bo den unidat di Spirito Santo den tur siglo de siglonan. Amen. Awor si laga nos sinta nechi i skucha ku atenshon Palabra di Dios. Lectura for di prome carta di San Juan. Queridonan, nos ta stima pasobra Dios a stima nos prome. Si un hende bisa, Mi ta stima Dios, pero e no ta stima su ruman, e ta un gañadó. Pues, si un hende no por stima su ruman ku e ta mira, e no por stima Dios ku e no ta mira tampoko. Esun ku ta stima Dios mester stima su ruman tambe. Esei ta e mandamentu ku nos a haya di dje. Ken ku kere ku Hesus ta e Mesias a nase di Dios. I esun ku ta stima su un tata ta stima e tata ei su yunan tambe. E prueba ku nos ta stima Dios su yunan ta, nos ta stima Dios i ta hasi loke e ordená. Pasobra stima Dios kier men kumpli ku su mandamentunan. Anto su mandamentunan no ta un peso pa nos. Pasobra e echo ku un hende a nase di Dios ta loke ta vense mundu. I ta nos fe den Cristo a duna nos e viktoria ku a vense mundu. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. E refran di e salmo ta, Mara tur rei por sirbi bo, Señor. Nos ta ripití, Mara tur rei por sirbi bo, Señor. Dios, laga rei kompartí bo mes huisio. E yu di reinan ei trese bo hustisia. Laga guia bo pueblo ku hustisia i parti derecho pa bo pobernan. Nos tur mara tur rei por sirbi bo, Señor. Reinan di Tarsis i di e islanan lo trese regalo p'e. Reinan di Sheba i Seba lo bini pa pag'é nan tribut. Mara nan por resa p'e tur ora i dese'é tur kos bon tur dia bai. Nos tur mara tur rei por sirbi bo, Señor. Mara su nòmber por keda ei pa semper. Su nòmber dura mes largo ku solo. Ku hende por us'é pa bendishon, tur nashon yam'é fortuná. Nos tur mara tur rei por sirbi bo, Señor. Awor nos ta lanta para pa nos skucha e santo evangelio. Aleluya, aleluya, ale, aleluya. Aleluya! Un profeta grandi a lanta meimei di nos, i Dios a perkurá pa su pueblo. Aleluya! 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 Señor sea ku boso. Proclamación de Evangelio de Jesucristo según San Lucas. Gloria na bo, Señor. Den e tempo allá Jesús a regresa a Galilea llená cu poder di Spirito Santo. Su fama a plama den henter e bisindario ei. E tabata siña e hendenan den nan sinagoganan I nan tur tabata gab'é. Hesus a bai Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha. Riba sabat el a bishitá sinagoga manera kostumber. El a lanta para pa e lesa Skritura. Nan a dun'é e ròl di e buki di profeta Isaías pa lesa. Hesus a habri e rol di buki i a haya e pasashi ku ta bisa, Spiritu di Señor ta riba mi, p'esei el a skohe mi pa anunsiá e bon notisia na hende pober. El a manda mi proklamá libertat pa preso, bista pa siegonan i pa esnan oprimí libertat. Mi mester anunsiá E era di Señor su gracia. Hesus a lora e rol serebek dun'é na e asistente di sinagoga i a kai sintá. Tur hende den sinagoga a keda ku nan bista fihá riba dje. E ora ei el a kuminsá papia ku nan, el a bisa, Awe e palabra ku boso a tende a keda kumplí. Tur hende a ekspresá ku nan tabata di akuerdo kuné. Nan a keda asombrá di tende e palabranan bunita ku Hesus tabata papia. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Hesus. Laga nos sinta nechi. Pero sin papiamento, no? Pasobra si no, mi ta bay bisa muchanan cu ayera mi tabata celebra misa di cuater di cinco aña, nan tabata re, tabatin hopi respet, pero tabata mucha. Y boso, un tiki mas cu grandi di cinco aña. Cuanto boso tin dilanti di aña? Cuanto dilanti di aki banki? Cuanto aña boso tin? Cuanto? Shete. E ta mas grandi ke di sinku di kuater aña. No, mi no, no punta di mas de, de, detras, pero p'esei nos mester tin hopi, hopi respet. Pasobra tende boso bon. Ora nos a, a, no, atende ku hopi atencion palabra di Dios, palabra di Señor. Si ta berdad, palabra di Dios ta, ta keda semper actual. Ta alimento pa nos bida spiritual, pa nos alma, pa nos kurason. De bèrdat, manera nos a a tende promé lektura for di promé karta di San Juan ku ta bisa nos semper ta mi yunan stimá, ke tur nos ta yunan di Dios. P'esei nos tin ku yama danki na Dios, kontentu, felis. Dikon? Pasobra Dios a manda su Yu Hesus. Ainda nos ta sigui biba tempu di Navidat. Poko tempu nos tabata selebrá bunita fiesta Pasku di Nasamentu. Awor ainda nos ta sigui tempu skuchando, reflekshonando, meditando Palabra di Dios manera boso a kanta bunita kantika. Boso a bini pa buska presensia di Señor, presensia di Dios, presensia di nos Señor Jesucristo. I realmente Jesus ta serka nos, ta meimei di nos ora nos ta partisipá na Santo Sakrifisio di Misa. De bèrdat nos ta stima Dios? Sí. Stima Dios ta nifiká kumpli mandamentunan di Dios. Nos mester tin hopi respet pasobra iglesia, misa, loke nos ta partisipando ta tempel di Dios. Nos no a bini pa papia, pa balia, no. Nos a bini pa buska presensia di Jesus. I tur kos loke boso ta wak riba altar, kiko ta pasando, realmente nos por sinti dushi presensia ora nos Habri nos wowo di fe ora nos ta wak ku realmente ta presente Cristo serka nos, meimei di nos. P'esei nos mester tin hopi hopi respet. Dios a bini pa yuda nos den su Yu Jesus. Jesus a bini pa ilumina nos bida. Nos amor pa Dios ta sinsero solamente si nos tin amor pa nos próhimo. P'esei, ku hopi, hopi respet laga nos resa ku konfiansa.